Iya kita makaron, mga kaibahan, no, sa bahin kara it Barangay Tambak sa banwa kara it New Washington, kung sa siin makita ninyo sa akon kara nga likuran may nagakasunog, no? Nagakasunog nga raya kara nga kaparte ra it ana it Aklan Polytechnic, no, nga eskwelahan. So, ongoing makaron do raya kara nga firefighting it aton kara nga mga katapo it bombero, no, iya sa lugar. So, ruyon, mga kaibahan. Wa pa gid kita it inisyal kara nga impormasyon kung paano nag-umpisa ron daya kara nga sunog ag kung ano nga oras, pero makita ninyo, no, mabaskog ro kaeayo. Makita ninyo, mabaskog ro kaeayo, mga kaibahan. Ag makaron iya eon do aton nga katapo it Kalibo Fire Station, no? Nag-augment kara sa aton nga mga katapo it Bureau of Fire Protection sa New Washington. May kaangtanan sa rondaya kara nga nasambitan nga sunog. Kabaskog ta, no, mga kaibahan, do kaeayo, bangod ngani nga apisar o sa pihak nga magaeom ag maueanon do panyempo naton hay mabatyagan naton do baskog o mabaskog kara nga hangin, bangod ngani nga maeapit ra imaw iya sa seawall o kundi kara sa may baybay, no? Gina-try naton makaron nga makakonekta sa aton nga sa base, no? Dalang gid, no, mga kaibahan. Makonekta kita sa aton kara nga sa station, no? Ma-report kita sa kay Papa Ken, no? Angot sa rondaya kara nga nasambitan nga insidente ngara. So, medyo aeang-aeang ro aton kara nga plastada sa makaron. Nagahingyo kita, no, it aton kara nga mga kaibahan nga maka-proceed iya sa area. Okay. So, dalang gid, maplastar anay kita, no, mga kaibahan. Mangutana kita sa pila kara ka mga residente riya. Okay. So, abuon nga mga tawo man, no, nga nagaosyoso iya sa lugar. Okay. Ara eon do aton nga napapan-uhan. So, makita ninyo, haron ta imaw, no? May medyo barko-barko abi ngara nga dikara nagapu-practice ro raya kara nga mga katapo naton o mga estudyante it Aklan Polytechnic College, no? Dikara sa may Tambak, New Washington. So, ana ra it Aklan Polytechnic College, mga kaibahan. Okay. So, haron do plastada, mabaskog ro kaeayo. Okay, makonekta kita, mga kaibahan, no, kay kaibahan nga Papa Ken sa studio para ngani nga maka-flash report kita. May kaangtanan sa rondaya kara nga nasambitan nga insidente ngara it sunog. Sir. Morning. Ay, good afternoon. Ano oras da, sir, na? Initial, sir. Ano oras nag-umpisa? Nag-umpisa, ano eh, pero ako, nagtawag mi sa amon, no, 1:30. So, depende sa BFP, ano. Oo, andang declaration. Oo. May mga tawo idto, sir, sa sulod? Mga estudyante? Wala man. Wala man. Sige, so iya man do aton nga katapo makaron, mga kaibahan, no, it New Washington Municipal Police Station para magpatigayon kara it pag-imbestiga man, no. Aton kara nga ginaueat-ueat nga makabuoe kita it dugang kara nga detalye angot sa nasambitan kara nga insidente. So, sa inyo nga report, sir, anong oras? 1:30 nagtawag. 1:30 ro tawag, no? Nabaton it aton kara nga New Washington PNP mga 1:30. So, aton makaron nga oras hay alas 2 pasado, mga kaibahan. So, buot hambaeon hay mga, ano da, no? Mga sobra 30 minutos, no, nga nagakasunog ro daya kara nga nasambitan nga, hambae naton na di ko masayuran kung ano tawag kara eh. Pero eskwelahan da, no? Dikara naga-training ro mga estudyante it Aklan Polytechnic College. Okay. So, idto sa ibabaw, mabaskog pa gid ro kaeayo, no, mga kaibahan, mabaskog pa gid ro kaeayo sa ibabaw. Okay, dali eang gid, mahina gid ro aton kara nga signal makaron. Di pa ta kita maka-report, no, sa istasyon. Okay. Sige. So, may mga bumbero, napalibutan it bumbero ro raya kara nga nasambitan ngara nga building ngara, no? May idto sa ibabaw nga nagapapuslit it tubi. Sa dikara nga printing ngara, sa nakikita ninyo sa akon nga video hay wa ta haeos it kaeayo, mga kaibahan, pero sa nalikod nga portion hay dikadto man mabaskog ro kaeayo, no? Kita ninyo nagatambuok ro aso sa rondaya kara nga parte, daya kara nga nasambitan nga building ngara, no? APC Royal Cruise do ana kara nga tatak. Pero bukon ta ra imaw ta barko gid nga minatuod, no? Ana ta nga style da nga medyo barko imaw, eskwelahan ta ra imaw. Dikara naga-training do mga estudyante it Aklan Polytechnic College. Mangutana abi kita sa mga residente riya, basi kon may nakapan-o, dikadto sa binit, no? Mga kaibahan, dali eang gid, no? Nagaplastar kita. Okay, ha? Sige. Medyo mahina-hina ro aton kara nga sagap it connection dikara sa pihak naton nga linyada. So, indi kita makasueod, no? Okay, medyo nagatueotaw eon dikara sa pihak, nagapupundo eon do kaeayo sa prente nga porsyon, pero sa likod nga porsyon, daya kara nga nasambitan ngara nga bueobarko ngara, hay sige ta gihapon, no, ro tambuok it kaeayo. So, posible idto sa likod nga portion or sa sueod, mabaskog pa gid ro kaeayo, mga kaibahan. Okay. So, abo nga mga kaibahan kita, no, nagatueotan-aw man sa rondaya kara nga nasambitan ngara nga insidente it sunog. Okay. Nag-pull out ro mga fire truck. So, buot hambaeon hay kuwan da. Ubos eot-a ro anda kara nga tubi, no, nga daea, mga kaibahan. Kinahanglan nanda kara nga mag-refill it tubi. Oo. So, mga daywa ka fire truck do nag-pull out diya, may sangka fire truck pa nga nabilin. Ana kara it Kalibo Fire Station, no? Iya pa dikara sa area. So, idto sa likod, ginapapuslitan man eon. May dikara sa ibabaw man ato, makita ninyo, may nagapapuslit man dikadto, mga kaibahan. Okay, so senaryo eang gid kita makaron, no? Bangod nga wa pa gid kita it kompleto kara nga detalye angot sa rondaya kara nga nasambitan ngara nga insidente, mga kaibahan. So, magabalik kita sa aton kara nga linyada sa indi kara magbuhay, dali eang gid.